Günaydın. Hayırlı sabahlar. Allah'ım bugüne de çıktık ya, hamdolsun Allah'ıma şükürler olsun. Ne yapıyoruz? Hazırlık giyindik. Sare'ye de bir hava alsın. Hava çok güzel çünkü. Hep de evde olmaz. Gerçi bütün odaları da havalandırıyoruz. Açıyoruz camları, ne kadar da soğuk olsa. Çocuk temiz hava alsın. Yusuf çok öksürüyor. Zaten bekliyorduk. Beklenen oldu. Şimdi Yusuf'a randevu aldı annesi dün. Doktora indireceğiz. Hep birlikte ineceğiz. Sare'de hava alsın dedik. Dördümüz birlikte hastane yolunu tutarız. Bakalım Yusuf'a ne diyecek. Sadece onda şu anda öksürük var. İştahında problem yok. Yine oradan birileri diyecek ama yaptığımız iş bu. Günlük. Gelince de yemek yaparım. Karar veremedim ne yapacağım. Günlük işte. Kahvaltımızı birer tost yedik bugün. Dedim mesela tost yapıyorsun çocuğa. Bana da yap. Bir tane tost yeter. Tostu ekmeğiyle oldu mu bitiriyorum onu. Küçük oluyor. Çayımı da içtim. Şimdi Esra hazırlanıyor. Çocuklar hazırlandı. Dedim ben de onları bekleyeyim burada. Ama maşallah ya. Daha bir 10 gün falan böyle gidecek. Bu herhalde pastırma sıcakları mı oluyor? Son. 10 günden sonra döner hava serinlemeye. Sesleri çıkmadığına göre Esra hazırlanıyor. Çocuklar hazırlandı çünkü. Dışarıda da çekeriz bugün. Bakalım ne yapacağız. Bir de 2 oldu. Yapacak bir şey yok. Hazırlandık. Sare'nin suyu bol bol içmesi gerekiyor. Evet. O yüzden devamlı su taşıyor. Kahvaltısını yaptı. Orijinleri çekmiş. Nereye? Kaçacak yer arıyor. Nefesi affedersin, gece zor alıyordun. Öksür uyuyamadın. Nöbetçi doktor gibiydi. Bir Sare'ye bir Yusuf'a. Arabayı çok seviyor, arabaları. Bak şimdi arabaya gidecek. Ellemek yok biz. Neresi ilgisini çekti? Çekmedik ilgisini. Diyor bu bana ait değil diyor. Hava da çok güzel. Evet, sıcak ama çocukların da üstüne kısa kollu giydiremiyorsun. Uzun kollu. Yok, uzun kollu giysinler zaten. Aynen, ince zaten üstleri, aynen. Çünkü sabah serin oluyor. Evet. Hem terletmez bunlar, atletli. Evet. Hoş Sarem benim. Havasını alıyor günde 3 kere. Derslerini de yapıyor. Evet. Şimdi Ya. gelince ağları çalışacağız. Evet. Sonra N harfine geçtik bu arada da. Sare hasta olduğu için A harfini tam bitiremedi. Yavaş. Ama çok güzel yazıyor. Yavaş. Biz şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Sare'de ben o potansiyeli görüyorum zaten. Evet. A harflerini çok güzel yazıyor. Hele büyük A'yı var ya. O kadar güzel yazıyor ki. Şimdi aşağıya ineriz. Yavaş inelim. Hadi görüşürüz. Evet, geldik hastaneye. Biz girmiyoruz tabii Sare ile ikimiz. Gel bahçeye doğru. Oturma yerleri var burada. Dedik bahçeye doğru gidelim. Biz aşağıda oturalım değil mi? Ben kendim yiyeceğim. Tamam, sen kendin yürü. Şöyle gölge bir yer bulalım. Bayağı da sıcak. Evet. Saat 12'ye 25 kala randevu. Biraz erken geliyoruz tabii. Bu arada ben de hastayım. O zaman şöyle otur, öyle anlat. Tamam mı? Şu ileride otur. Gidebilirsin. Şöyle. Gel güzel bir yer bulalım oturacak. Tamam mı? Boş bir yer. Boş bir yer, evet, aynen. Önüne bakıyorsun. Daha elimi tutmuyor canım. Bir serçe. Ay, serçeler ne kadar tatlı. Küçücük. Küçücük serçeler. Gel. Köpüşler var, serçeler var. Güneşsiz bir yer bulalım. Gel, bulduk. Geç oraya. Geç, ben de yanına oturayım.
Otur bakalım balım. Senin neyin var? Söyle bakalım. Ben de hastayım dedin ya, anlatmak istedim. Söylemek istemiyor musun? Tamam, sen bilirsin. Şöyle etrafı göstereyim. Bayağı kalabalık bizim bahçe. Kantini de var burada. Ağacın hemen yan tarafında. Biz dedik girmeyelim, ne olur ne olmaz. Şimdi Sare'ye de maske alacağız. Evet, maske almaya gidebiliriz. Nereden bulabilirsek. Yusuf'a da maske alacağız yani. Yok, ona değil, sana alacağız. Hasta olanlar ağzını kapatırsa daha uygun olur. Eczane var karşıda, geçelim mi? Şimdi karşıya geçebiliriz. Tamam, geçebilirsin dedi. Geçebilirsin. Lütfen bekleyin. Bekliyoruz mu? Böyle yapıyor yani. Sare. Ya bekliyoruz ya diyor. Tamam diyor. Al maskeni, aldık maskesini. Şimdi bahçede takacağız. Evet, hatta içinde 100 tane var. Lütfen bekleyin. Eczaneden aldık kızımın maskesini. Hasta olanlar taksın. Lütfen bekleyin. Hasta olmayana gerek yok. Şu an neden takamayacağım Tamam. ben? Takarsın kulağın arkasına. Ya takamayacağım. Niye takamayacaksın? Taktır işte. Takamadım. İşte bunda böyle. Ya takamadım. Tamam, bunu da kulağına tak. Hı. Burasına böyle biraz sıkıyoruz. Burun bölgesini. Heh. Bak ne güzel oldu. Hı. Hasta olunca maskeli geçsinler. Bizler için de geçerli bu tabii. Maskemi gösterebilir miyim? Göster. Şuraya maskeyi. Bakın çok tane. Tamam, çok var içinde. Ha, düşürme yere. Geri kapatalım. Ha, kapat. Kaç tane varmış içinde? 30 tane mi? Evet. Dur bakayım, bilmiyorum ki kaç tane var, yazar orada. 3 katlı, desenli. Neymiş? Hiç 3 katlıymış bez. Hijyenik yani. Markalı. Hı. Tamam, hadi görüşürüz. Yusuf Bey de sezona katılmış bulunmaktadır. Tamam. Olmazsa kucağıma alırım ben onu. Hafif hırıltısı varmış. Ciğerlerinde bir şey yok. Önlemini almak. Hava vereceğiz. Antibiyotik küçük kaşıkla. İçinde çekemedik. Yusuf Erer. Feryat Figan. Şimdi ilaçlarını alacağız. Herhalde şeyi sordunuz, abimin doktorunu. Deniz Durak. Aynen. İstügüdar Devlet Hastanesi. Şu anda devlet hastanesi diye geçiyor. Hani geçelim, araba Üsküdar'da. geçerse. Eski polis hastanesi zaten. Gitmek isteyen olursa Cerrah. çok mükemmel bir doktor. Bir de annemin patoloji sonu çıkmış. Çıkmış benim. Cuma günde ben randevu aldım. Hani araba geliyor. Evet. O tarafa dönecek zaten. O tarafa dönecek. Sare sen kenara çık anneciğim. Yusuf Arel'in hafif hırıltısı var. Zaten biz bunu bekliyorduk. Sare çok hasta olduğu için. Çabuk bulaşır aynı. Aynen. 2 bebek oldu mu? Eve gidince ıhlamur kaynatacağım Sare, tamam mı? Boğazın yumuşasın. Güzel ballı. Aynen. Annesi hava vermişler. Hastanemiz. Çay kaşığıyla antibiyotik vereceğiz. 5 gün geçmezse dedi getir dedi. Zaten Sare'yi de kontrole götüreceğiz ya. Hepsini birlikte getiririz. Ben dedim ya, buna da geçer yani, ne kadar uzak kalır. Şöyle bir şey yaparız. Sare'yi okul çıkışı biz alırız pazartesi günü. Tamam. O zaman götürürüz ikisini de. Ya buradan hemen zaten yakın buraya Sarı'nın. Evet. Kontroller bir yapılsa. Aynen Bütün öyle. çocuklar aynı durumda, Allah. Ay, çok sıcak. Ya. Geçmiş olsun bütün çocuklara da bu arada. Amin. Al. Siyah üzümlere bak anne. Nerede? Şeyleri gördün mü, hurmaları? Dün abim diyordu ama. Baksana incir topluyorlar. Hurmalar olacak, ondan sonra kış gelecek. Evet öyle oluyor ya. Daha var diyordu, merak etme. Baksana mandalinalara. Bak nasıl gani gani. Maşallah. Apartmana ait orası. Ona ilgilenmez. Yok canım. Ha.
Yok bazen bana laf ediyorlar da ben izinli giriyorum. Yok canım. Aldığım yerler. Sari kediye bak nasıl yatıyor. Gölgeyi bulmuş. Hepsini. Şu anda gerçekten terledim. Şu şeye A101'e bakalım ya. Olur. Geze geze gidelim. Hava da Ne güzelken. yapalım bugün, balık mı alalım? Ne dersin sen söyle. Benim için fark etmiyor biliyorsun. Fark etmez ama yer miyiz yani böyle içine sinerek? Bilmiyorum benim canım böyle de bir tuhafım yani bugün. Ne istiyor mesela? Dün barbunya yaptık. Taze barbunya aldım. Pilav vardı bir gün önceden bulduğum. Onu da yeriz ne olacak? He, biraz barbunyamız Var var. canım var bölümümüz. Yanına da bir balık alsak bir tane. Tamam olur. Bir tane bize yetiyor. Ha, ikimize yetiyor. Hadi gidelim o zaman. Ama şuradan yine yarın ne? Yarın Perşembe. He, pazardan alırım o zaman patlıcanı. Tamam. Bak domates oraya gelmiş sanki. O domates yarın için herhalde koymazlar, koyarlar mı? Bir gün Bilmem. önceden. Ya da şeyin de olabilir, A101'in de olabilir. Marketten bir şey alacakmış. Ne alacakmış marketten? Ara yedi dün. Yedi. Yusuf da bölüp veriyorum ona yiyor. Yok, geç. Geç seç. Olsun, alışacaksın. Tamam, hadi gidiyoruz. Başkasının yanında kapatabilirsin. Şu anda kapatmayabilirsin. Al. Ne istediyse al. Tamam. Ama yeni şeyler geliyor. Tamam bu sefer. Gelmiş bile. Ne gelmiş? Onlar geçti bile Sare. Ne? Okul şeyleri ya. Benim aslında şey almam lazım, Kızılay'ın. Buradan mı alsam? O Almıştık. şeyde olmuyor. Almışken al. Aa, Kızılay. Aşağıda olmuyor. Kızılay burada var yani tekli. Kızılay değil, Beypazarı'nı alacağım. Reyonda vardır anne. Nerede Reyhan? Burada reyon. Altılı alsana. Altılı yok ama. Burada var işte. Oraya koymamışlar. Kızılay'ın var. Allah Allah, bu da altılı değil. Onlar tekli satılıyor demek ki. O zaman şunu alayım, ne yapayım? Buradan bir şey istiyor mu çocuklar mesela? Yo, evde var her şeyimiz. Var da yani. O bilmiyorum, dün aldık ama. Sağlıklı şeyler yesin şu anda. Abur cubur yasak. O da biliyor. Alacaktık. Salatalık bu tarafa geçeceğiz o zaman. Geri döneceğiz. Geri döneceğiz. Salatalığı almadık. Çiçeğim çamaşır suyu. 4 litre. Hadi gelin bu taraftan. Geç hadi. 1200 Ya ben bana yol ver, ben geçeyim. Sare sen yürü. Babaanne seni takip ediyor. Biraz salatalık seçeyim. Dün seçemedim aceleyle. Acele değil ellerin çok doluymuş. He, doluydu. Doğru 40 tane Yunus'a dolma biber. Evet, 40 tane aldım. Evde duruyor. Bakalım onları arayacağım da ne yapacağız. Tamam, az bir şey alacağım. Bir tane de ekmek buradan alayım bari. Bir daha şeye bulaşmayalım ekmek için. Bir Ben tane. kepekli alacağım ama. Var mı orada? Nereden alacaksın ki? Kepekli yok mu orada? Kepekli yok. Kepekli. Halk ekmekten alırım. Var gibi. Var. Halk ekmekten alırım, daha güzel. Halk ekmekten de bir tane normal ekmek alırsın. Ha, tamam, güzel oluyor. Çok beğendim ben. Hemen durağın önünde var. Çocuk mu oluyor? Çok almıyorum. Ama içi geçiyor hemen. Domatesini. Birleşince söz sana dondurma. Mesela bunu aldım. He, Şeyin iyi. yanına. Balığın yanına. Tahinli helva görünce şey aklıma geliyor. Kabak tatlısı. Birlikte. Şimdi kuşları da yemlerini atsınlar. Yusuf Bey'e bak. Pehlivan. Bak kuşlar gelecek, kuşlar. Ne annem. Bu tarafa at. Yusuf'un olduğu yer. Bak nasıl doldular. Hepsini devirdi bak. Hepsini mi atmak istedin? Tamam, iyi yaptın. Problem değil. Yesinler. Yesinler. Şimdi ben bunları burada bırakayım. Karşıda balıkçıdan balığımı alayım. Karınları
Bak Yusuf ne yapıyor? Bilmiyor ya, bak kaçırmaya çalışıyor. Onları yakalamaya çalışıyorlar. Nereden bilsin çocuk? Sare bildiği için girmiyor aralarına. Hop hop hop, yerlere elleri değdi hep. Ay. Ama bunlar hasta olmasın da ben hasta olayım ya. Vallahi çocukların hastalığı çekilmiyor. Eve gidince şimdi ikisi de mızmızlanacak. Bakmayın şimdi böyle olduklarına. Şey yapacaklar. Sare zaten mızmız. Dersini zor yaptırıyoruz. Sonra yaparım, sonra yaparım. Evet, eve geldik. Şimdi çocukları bir rahatlatalım da ondan sonra mutfakta yine çekeceğim, devam edeceğim. Çocuklar durmuyor. May hasta olunca. Elimi sürmeyeyim dedim ayağıma ama zaten yıkayacağım. Sürsem ne olacak? Güzel spor ayakkabı bakacaktım ama çocuklardan bakamadım. Artık ona yarın ben inerim de oradan bir bakarım, pazarda falan bulurum belki. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Ben bu arada boya almışım. Ama ne almışım biliyor musunuz? Ona bir küllü açık sarı almışım. Vallahi değiştirmek de işime gelmedi. Öyle aceleyle çıktım. Yapıvereceğim bunun üstüne. Şöyle beyazlarımı kapatsın. Görüşmek üzere.